Manatu au tū mo le nei tae au, whaatali mo le taimi tala whea ngai. Whaatali mo le taimi tala whea ngai. Wait for the right moment. Whaatonu e Yesu on so a le ia fio le lang. E whaatali Jerusalema se ia a wina mai e le atua lo nā nganga. Tau tōru ai nā ai lo lātou vai vai. A o le i amatalia la lātou ngā ruenga tāla. Sila fia Yesu e le i lava tā pena le au soo mō le ngā ruenga whaingatā. Sila fia foi e Yesu mana mia le sosoania le anganga o le tama mō lana au whainga ruenga whiriwhiria. Dāla whai mai le nāra manatu au tū le nei tae au. Whaatali mo le taimi tala whea ngai. Tala mana malama le aso Pentekoso a wina mai e le atua le anganga na langona umai le au soo mai na iai. Whaafua se ia o na malosi o le matangi ma vaai ai foi lau lau whai wafi i lungo i la tau tai tō tasi. Nā lai o na mawhai o na tau te tala i ngā ngana ese. Ua wha o loa ina e le atua au soo i le mana o lo nā nganga. Le ala whai atu le nā Yesu whaatali Jerusalema. Whaatali mo le taimi tala whea ngai. Se i o mai lo lātou soan siri. Ia, malama lava ngā solonga o ngā ruenga le urua i e kālesia. Le ua soo ai le lalolangi. Ono le taita inga le anganga. Se whamanatu le lei fo le nā mo i tātou le amatanga o le nei tausanga Samoa. Tātou whātaritali ma le whamoemoe. Whātaritali ma le whātuatua i le anganga o le atua. Taita ia ai a tātou fuafuanga le amatanga o le nei tausanga. O ani fuafuanga na whātātitia mai le tausanga o mouatu. Sila le lei po ua tala whea ngai le taimi. Sila le lei po ua lava me mo mia mo le ngādwel. Sila le lei po ua lava le whasoa ia wā le wha ngā solonga o le ngādwel. Whai ma le wha moe le nganga o le atua na manuia lea. Le tewa whai mai le whai salamo. E atia e fua i la tau le whale, pe ale atia e ai ma le ali. Tātou wha moe le nganga o le atua, le amatanga o le nei tausanga, na te taitai, lo soifua ma so mātou wola, ina ia i umanuia, tā penanga a mata o le nei tausanga, i le whātasi mai o le nganga o le atua. Whamanuia le atua i a Samoa atoa, i ona i tū te tele mo na i tū taulangi. Le malo e kālesia SS, tonu o kampani, a ingo nu ma la whanga. Ia taita ia mea uma le mana o le anganga o le atua, e manuia i Samoa. Manuia Samoa, ono Yesu. Amene.